Tub los hais tag nrho mas tub tsis ncaim mas tsis teg. Tsis tau peb thiaj tsis ncaim mas yom. Ruam, kuv tus no nyiag laus no twb tsis ua cas. Tsis pom nyiaj os, kev ua kev luag, kev ua kev qhia. Cov paj ej no mas yeej yog cov hnub ua ua xwb ntag. Tus hnav tsho daj thiab tus hnav lub auv npog tod mas hnub peb twb ua ib zaj rau kuv lub YouTube. Tib kauj tsiav rau xwb. Puas tab twb zaum ne. Ib tug maj mam mob dua. Yus kom neb mam pom neb, neb mam ua neb. Tau ka, yog mas, neb li xa tej xa peb os. Yog mam npees thau. Ib, peb. Txhob hais maj maj no tsis paub tias wb mus tsev. Tias haus dej rau mas muag no, hais xwb txhob hais no tau lwm yam. Tias haus dej rau muag no, tias neb muab tsis no, wb mus tsev, haus dej muag no. Tab tom thaij nam. Tiav kev qhov lawm, yog ua lwm qhov. Dej liab, ib tsoom phooj ywg saib, tus no tus dej liab los Suav teb los no. Nyuam qhuav los nag tag nrho ces tseem nyeem. Nyab Laj ces nyob pob nram qab dej liab ntawd. Peb ces nyob peb qaum teb, peb tso ub tso no. Tim no nej sawv daws puas pom lub pub tim no peb lub zos, peb zos Yaj Tsav nyob pub saum roob saum cov huab dub dub tsaus tsaus saud. Peb tuaj pog pem lem pem no tuaj rau pem hauv dej liab pem, tuaj pem tuaj rau sab tim no. Tuaj rau sab tim no. Ces peb thiaj li tuaj kiag mus rau sab roob uas daim ntaub liab liab tid, mus rau tim peb lub zos Kwv Txhoob uas peb lub zos, peb lub xav Npuj Tawm tim lub zos Kwv Txhoob tid lawm. Dej liab ces yog tus no ntag. Dej liab no kuj yog tus kawg thiab na. Ntsia qhov twg los tshiab khi xwb. Peb cov tuaj ua movie no ntsia lub tsheb loj tag ntev tshaj plaws. Tos lub tsheb no mus dhau ces peb mam rov qab pib. Lawv cov no rov qab pib. Tus yawg kob kob tshaj no, yawg, yawg, puas tab koj npe hu cas koj niam movie qhov no? Kuv Nthuav no. Hu cas na qab kiag? Hu Qhwv no. Npe movie Qhwv no. Tab tom movie tom no nej. Ua movie tshab ntaub rau kaus mom. Yog tsis sov cas ntaus kaus mom thiab na, tshab kub tiag tiag. Hle kaus mom sov na. Ib ob peb tshaj. Tsis nyob qab qab dej. Tau los. Ua kiag, ua los. Hle tsis dab tsi na. Ces pem no thaij movie los tseem ntaus kaus mom tsheb tus lub. Sov rau tseem ntaus kaus mom tsheb thiab. Ua kiag, ua los. Hle tsis dab tsi na. Ces pem no thaij movie los tseem ntaus kaus mom tsheb tus lub. Sov rau tseem ntaus kaus mom tsheb thiab. Movie tas laub zoo lug tshaj li. Thaj yag li ua. Tau thaij movie lawm. Tab tom quay phim. Peb tab tom quay phim. Rov yam ntaus kaus mom liab tom no, sov tshaj plaws. Sov tag tag tseem ntaus kaus mom tsheb tsis leej. Ua muab khaub muag ka. Li kaus mom tsheb ntsis tsib teeb a. Yog tias tsis ua tsi. Ob tug yawg no ua qhov no ua ntev tiag tiag, ua peb plaub ko tsis txawj tias. Vim hluas nkauj ua tib taub tib taub tus hab lug. Tsheb nroo tsheb os. Me ntsis tig sab nrad. Tau, cheb los tau tau. Ok. Hais rau kawg tiag no mas xo xo kiv tub mas ntsis sab tav lus. Tab tom no no na. Tab nej puas pom li tsob kab phiab rau kuv, kuv tso quav tod. Paub cas. Ib tawv kev tsawg kuv peb rau kuv. Hais nyob ntag las. Qhov nyuaj nyuaj tau. Tau peb muag npe hais muag lees tau no mus. Diễn viên no, no leej twg tus hlub mas nws ua movie lawm. Leej twg yog yog tus hlub mas ib yim ib tsam, leej twg yog yog tus hlub mas pab txhawb nqa peb, pab nias kiag dag kiv rau peb. Thiab leej twg yog tus yawm hnab tsho npog no tus hlub mas pab txhawb nqa peb, pab dag kiv rau peb, kom peb tshooj YouTube no loj loj siab siab tuaj. Ok, yog kawg. Tus yawm nram no mas tus yawm no tsis tau muaj tus hlub. Tus yawm nram no nws yawm rog, yawm rog yawm yuag. Yog kuj tsis tshua yuag tab sis nws npe movie ces lawv muab tis koj yuag no. Tus yawm no puas tab lub npe hu cas puab hu ua Khis, hu ua Khwm no. Hu ua Khwm, lub npe hu Khwm.